most upcoming or most preferred Thema series by Goethe. So don't miss Viele Lernvideos und Online-Übungen gibt. Hi guys, you are watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and I am again for you with another episode of Thema. Thema series. So this is a Thema series part 3. So guys, if you haven't watched part 1 and part 2, then link will be in description and I will be putting a I link here itself. So do make sure you check it out. And guys, don't forget to subscribe this channel. If you are new on my channel, then please do subscribe. Click the bell icon so that you can get the notification of my new videos. So let's get started. In this video, the Thema topic is very much demanding by the Goethe Institute, as I am planning all the Thema series which I will be bringing up for you. So that will be most preferred and most upcoming or most preferred Thema series by Goethe. So don't miss any Thema. This you can listen and this you can practice for listening and writing both. For A2, B1 and B2 level students, you all can do it. A2, I know this will be little tough for you, but yes, you can just hear it and improve your hearing skills. Plus for B1 and B2 you can practice as much as you can, guys. So please do it, and of course I hope this will be helping you a lot. Every Tuesday I come up with a live session, so make sure you come up at live session video. I am planning to change the live session time because I do normally in the afternoon, so I am planning let's do in the evening time, and so that we all can join together. So what say guys, can I keep the timings around 10:30, something like that, or 9:30? What you guys say? So please suggest me the timings for the Tuesday live session so that I can take all your questions and answer you as much as you can, because I love answering your questions, I love solving your queries. So make sure you comment down below the timings, the best timings you want me to come live. And on every Saturday at 4 p.m. new video comes, like this video is coming up, so stay tuned every Saturday. Okay, let's come to the today's Thema series. And yes, today's Thema series is make sure you hear all the speaking practice, you do all the speaking and writing practice. When we are speaking, try to pause and speak with us so that you can improve. If you haven't able to speak any word, then listen it again and then try to speak. It will help you so much, guys, I'm literally telling you. So make sure you do this, and let's start the Thema series part 3. Enjoy and please learn as much as you can. And if you have any suggestion for Thema series next series, then please comment down below. I will absolutely take your suggestions. Let's begin with the Thema series. Heute habe ich ein Thema bekommen, das heißt Fremdsprachen lernen. Das Erlernen von Fremdsprachen ist eigentlich ein häufiges Thema. Heute habe ich ein Thema bekommen, das heißt Fremdsprachen lernen. Das Erlernen von Fremdsprachen ist eigentlich ein häufiges Thema. Heutzutage lernen viele Leute mindestens eine Fremdsprache. Vor allem in der Berufswelt ist eine Fremdsprache sehr wichtig, weil sie die Chance erhöht, eine Arbeitsstelle zu finden. Heutzutage lernen viele Leute mindestens eine Fremdsprache. Vor allem in der Berufswelt ist eine Fremdsprache sehr wichtig, weil sie die Chance erhöht, eine Arbeitsstelle zu finden. Es gibt viele Möglichkeiten, eine neue Sprache zu lernen. Eine lernt mit digitalen Medien und die andere ist ein Besuch eines Sprachkurses. Es gibt
Viele Möglichkeiten, eine neue Sprache zu lernen. Eine lernt mit digitalen Medien und die andere ist ein Besuch eines Sprachkurses. Durch digitale Medien kann man alle Zweifel klar und einfach lernen, weil es viele Lernvideos und Online-Übungen gibt. Durch digitale Medien kann man alle Zweifel klar und einfach lernen, weil es viele Lernvideos und Online-Übungen gibt. Ich bin der Meinung, dass digitale Medien eine der besten Möglichkeiten sind, Sprachen zu lernen. Ich bin der Meinung, dass digitale Medien eine der besten Möglichkeiten sind, Sprachen zu lernen. Der Vorteil des Sprachkurses ist, dass Sie beim Studium im Ausland eine persönliche Interaktion mit anderen haben. Man kann nicht nur Sprachen, sondern auch Kultur kennenlernen. Der Vorteil des Sprachkurses ist, dass Sie beim Studium im Ausland eine persönliche Interaktion mit anderen haben. Man kann nicht nur Sprachen, sondern auch Kultur kennenlernen. Einer der Vorteile des Lernens einer Fremdsprache ist, dass Sie im Ausland studieren können. Es ist eine große Hilfe, wenn jemand die Sprache eines unbekannten Landes kennt und Sie dort leicht leben können. Einer der Vorteile des Lernens einer Fremdsprache ist, dass Sie im Ausland studieren können. Es ist eine große Hilfe, wenn jemand die Sprache eines unbekannten Landes kennt und Sie dort leicht leben können. Zusammenfassend möchte ich sagen, dass alle diese Möglichkeiten Vor- und Nachteile haben. Daher sollte jeder selbst entscheiden, wie er lernen möchte. Zusammenfassend möchte ich sagen, dass alle diese Möglichkeiten Vor- und Nachteile haben. Daher sollte jeder selbst entscheiden, wie er lernen möchte. Damit komme ich zum Ende. Ich hoffe, ich konnte Sie für das Thema interessieren. Das war alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Damit komme ich zum Ende. Ich hoffe, ich konnte Sie für das Thema interessieren. Das war alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. I hope guys you enjoyed this Thema series. Stay tuned for the more upcoming Thema series which are coming up with German Gyan only. Stay tuned, and yes, if you are new on my channel, then please subscribe and do let me know till now all the 3 parts which you have here watched and everything, which one was your favorite and why, and what upcoming series you want. Yes, till 28th my huge discount is on with A1, A2, B1, B2, C1, C2, every level. So make sure if you are willing to join German language course, then why not German Gyan with the absolutely amazing discount. And yes, you will be getting free study material, practice material and exam preparation, which is amazing. So much for watching this video. Make sure you do subscribe, like and share, and yeah, keep learning German with German Gyan. Cheers!